РукуӀера хьалатаьӀча деш долу доӀа. РукуӀ бохург вай ламаз дечу хенахь, бисмилла, цул тӀаьхьа догӀуш долу сурат, хьалхара ракаӀаташкахь, уьш дешначул тӀаьхьа «Аллаху акбар» олий, вай иштта охьатаьӀа, оцунах рукуӀ олу. Оцу рукуӀера юха хьалатаьӀначу хенахь, я хьалатаьӀчий деш долу доӀа, уьш масех ду, хӀоккхахь деана уьш кхоъ ду. Церах хьалхарниг иштта ду. «СамиӀаллаху лиман хьамидах». Шена хастам бийриг хезаш ву-кх АллахӀ. Иза рукуӀера хьалатаьӀначу хенахь деш ду. ШолгӀаниг: «Роббана ва лакал хьамд, хьамдан касиран таййибан мубаракан фихи». Тхан Дела, хастам бу хьуна, шеца беркат долу, цӀена, дукха хастам. Иза хьалатаьӀначул тӀаьхьа деш ду.